Hi friend, phung kaham, hai ne hai lam sobo norok na. Khakai norok bujoto no kaham tong bai kana nei samar beko sani jara. Joto na thaibong thaijuk chawai tong lai mani jara. Kai tini khai jeng khai tisa para sema thang lai jau nai tam ni bagi male. Isiri belai na kabo para thana ni nei. Ngai 2 din sepa na to nei phai biwa na nei jeng ayang para ni phai mani 2 din sibo 2 din tong khai ne ta sita sema thang lai jau nai. Ngai ani para biang tei thang ani para biang saida ani para ni lama ang norok share khayana norok nai tong ni dok ani blog no soya sa puila ni sini pai thakjara norok anda logeri tong di kisha pa dada pulu khai yang nasi dah pulu hari pa thok sak bahai tini khai gari ro phekli ata nama thana mo soma bagai Isiri ya ma Isiri ya Isiri zat no ba to sip salas ka tu hang sam tu plus to tini iko tabu khai chung bormora hatayo phai sok pai kya ara kaisa mondir tongo a mondir kisa khulumri talanga na hnai actually Isiri na wa sipan khulumri talang jakya khora ba thagai ro kai tini jara bo mang khang kai ba kisa bona habuina nei norok sabo sabo o bormora ni matai no sini oro prai na boi success angjak pai pon kai jang bahaina khulumai thangsiban nei khulumka kai Isiri bahaina matai ke belai hamjak mani ba bo nogo drawing khai pana matai rok mangsi drawing khai umke ba habi oi khulumri talang thangka phai dong jeng thanglai dongo moi ko haplo ro ka sesang mana mani mas mayak ya iko chini para thangka takai ayo thang jongo chini para wo nang baca lak sela chini ka ulta sa sigari ka semani yang nasik na chocolate resep khna chocolate lime juice resep khna la chocolate lime juice ini kopi beli abu beli dokteriya dunia ke aki nije apa muncul atau si salbi heri kanisa nane nada tino ova bahai je teiman ha gari baise teiman hari ko nubi mang khana na rok yang gote kesa waterfall tongo iko na phono gana phono ko jongo do ngai tong iko waterfall yang sing ayang go teitu kuma ja tongo iko scooty rok bike rok kabang ma buitu tongo yo omono chini para lama narok bahai ja ka chini para lama usah kolong bulu ba ngai tong nok nok phono gana do tama मैं तो रास्ते में जा रहा था मैं तो शिबेरी जा रहा था मैं तो थक्कर मा रहा था gan sabu ih konorok nang phuno ko tongo bahing ja khana rok ani para ih ko second montang ni mana ni para lama ih ko busuk tong sotok ngoi tong na angoro phaiga kaino asakaino bakha sarangai thango gari bokhorong mihimi tong marok joto na pogi thangpayo angkai tu belai ni tong thukja go bokhorong mihima rok joto na hamai thango nek ma bo hamai thango busuk tong sotok jaga phaidina rok wani parawo Kalau tak kisah garing, mau mati pun naik garing. Omle pura nok hai kasi rijak. Naik sok mau khai pura nok hai kasi rijak. Kisah patah kita mana dah? Ini cak patah kita mana? Naik sok kah? Kuai bagan robutongo, Thailand bagan robutongo. Ih, muyap hai ni rong. Kau macam sa daun nok halai jong se. Sesijap le puasa daun ba. Ini puasa. Sini yang para ni mungkai second montang.
bike rok tam kere bus rok kere manu ka. Aste aste. Ini ko lama. Aste. Ini ko na daw. Omte sini para lama. Biang ka mo ya khainai. Oh, karo. Biang. Karo. Ai dulu. Wa meling mang mang kha. Wa meling mang kha. Sakri. Hei, tap chori diki. Obum tao. Dihin tata na dihin di. Ang faigen chadi. Phai sok pai khang ni chadi. O ma tong sima le khaji sima thang siu. Moi kiteng pa ni na yung buri ni moi kiteng marong khabla mo ka dan raw. Lubia raw. Ti sobai. Obagrang. Kari hindi sinara tigira di po. Hindi ni kakas na tigira di. Tay 30 taka tama. Satan babarik saka sabay kya Oh, di thai 2035 taka no. Parawan hande besu nobar ship isirin jala phai sopai kya seng parawa tabo khai. Ko. Masa kai himai thangai dongo. Ta khai seng manai song no gosi thanglai sine yang ko khai. Tui rok kerai karen kerai ara borong nar kata se tui rok tong mani ba ara thangai tui rok to ko siwan ko para wo bese aram kata itu kolai tong kai ko nai pe di nah ni ko bese tong thau tui to ko man tu tong thau ha o ma ka pulo no se sini ya na de Mano. Ang busuk kiri tong kha pukuro tu kuya balok saka tei ka jara thange ada mata tei ba sang ko tho ani sai te bu tei tongo ang kiri we hanja ada mara ngi tong sibo gayang gong ge manai aro mi tongo to phan tei ka jar tei ni mathang gang kiri phani ko a khok mani mangkha athuk rok mo karok obna tabuk sing igi chalai nai Kiko igi paikha seng tabu khai chalai sinai angkha ta ai ikmarok belai no hamjago narakha bom haike thokjak ani share kai sadi te muya phaitu mani muya awandro mungsa khaika chai nei gra Bomang roman nyama. ma akran dija khai di pa chai nei gra lebu rana je nang lebu sai naw no sagi kharap la muya awandro rong ka lebu thau nei Mai rok sai pai kha tabu kai ko hande isiri kai bin mama kusu songnar se phai sopai jangkha ani manai to khorok nei boki sepan bin mama ko to songnar ka tongna naya oromang na orle cherai bu tong kai bas kai tong thok jagor khai kai bayap song narok ani blog na bahai angjakha khakai narok ani parani blog rok no chajaga na hinai hinkai narok poila no ani blog no naima loge na like share comments and subscribe khaina tapok dido Oh mama, Tamo. amo galing ya, amo restaurant se. Oh manin mama suni guiding ya restaurant da mo da kon alda san ka ha lo ka jal me ra dong tong na ani blog orone en khaisi nai hai na hai malai finai next blog do bye song tata